kod Slive. Tih srećnih dana, toga davnog ljeta, stigla je u selo iz dalekog svijeta. Skoro već djevojka kose i grdurave s mašicom svilenom na vrh lijepne glave. Došla je kod bake da provede ljeto i u njoj smo znali tek toliko eto. Pamtim da ime njeno nismo znali, svilenom mašicom tako smo je zvali. I nije željela nikad biti sama. Išla je na rijeku uvijek skupa s nama. I mi svi delije isto smo željeli da budemo bliže uz nju, svi smo htjeli. Baš oni što nisu ni plivati znali, pored nje su hrabro redom proplivali. I svi smo voljeli mašicom Slive, zaljubne delije mi smo njene bile. I jednoga dana sa tugom ću reći, ona došla nije, rijeka presta teći. Toga dana niko ne htjede plivati, a zbog čega lako bačeći.